Buenos días, nuestro grupo de investigación conformado por Zuli Vargas, Duval Gómez y Yuseli Méndez les daremos una explicación de cómo se descarga y se maneja el programa Atlas TIC. Bueno, primero entraremos al navegador y aquí buscaremos Atlas TIC. Le daremos clic en el primer enlace y nos abrirá esta página. Aquí miraremos en la parte de arriba, en Product, le daremos para Windows. ¿Por qué para Windows? Porque es el tipo de programa y de computador en el que vamos a trabajar. Luego aquí en la parte naranja le daremos descargar. Nos abrirá otra ventana en la cual primero le daremos el lenguaje a definir, español, y llenaremos los datos. Entonces en este caso tomaremos el nombre de nuestra compañera y colocaremos el correo electrónico, lo confirmamos y le damos siguiente. Esperamos que nos cargue la información, revisamos que todos los datos estén bien, le damos clic y finalizar registro. Esperamos que procese. Y ahora sí le damos descargar para Windows PC. Aquí en la parte de abajo nos va a mostrar la descarga, más o menos el tiempo que se demora. Mientras tanto, vamos a nuestra página de Facebook, buscamos la página que diga Tecnologías de la Información Universidad del Bosque. Luego bajamos y buscamos el documento que diga Familia ZIP y le damos clic. En esta página nos muestra una información, a esa le vamos a dar omitir y después le vamos a dar descargar. Y esperamos unos minuticos para que descargue nuestro programa. Bueno, aquí nos abrieron 4 documentos, las cuales son las 4 entrevistas que vamos a tomar de modelo para ya cuando tengamos nuestras entrevistas tener en cuenta cómo las vamos a trabajar. les damos copiar, esperamos que nuestro programa termine de cargar. Ahora nos dirigiremos a ver cómo va nuestra descarga del programa Atlas TIC. Bueno, ya podemos ver que nos faltan los últimos pasos, entonces aquí le vamos a dar siguiente. Aquí le vamos a dar a aceptar el contrato y a las técnicas y a la información de este programa. Luego le damos siguiente, siguiente y por último instalar. Esperamos unos pocos minutos mientras nos termina de cargar nuestro programa. Luego ahora nos dirigiremos a abrir el programa Atlas TIC. Ahora podemos ver en la pantalla de inicio el icono del programa Atlas TIC. Ahora le damos a entrar, esperamos que cargue. Luego le damos Process White Trial. Seleccionamos el idioma en el que vamos a trabajar, en este caso el español. Esperamos un momento. Ahora bien, aquí tenemos ya la aplicación como tal del Atlas TIC. Ya estamos en el documento como tal. Ahora nos dirigiremos a la carpeta en la que encontramos familia.
las seleccionamos, que son las 4 entrevistas, les damos copiar. Ahora vamos a buscar en documentos el icono que se llama Scientific Software. Ahora lo abrimos. Vamos a encontrar la carpeta Atlas, la abrimos. Ahora encontramos una carpeta que se llama TextBank, la abrimos. Para por último copiar el archivo de familias. Bueno, entonces ahora los vamos a pasar al programa Atlas TIC. Entonces aquí en la ventanita DPS de documentos primarios, entonces los seleccionamos y los arrastramos. Esperamos que los copie. Bueno, entonces aquí ya nos abre la ventana que nos dice que los 4 archivos fueron exitosamente convertidos y agregados al proyecto. Entonces le damos OK y aquí en el programa ya miramos los documentos. Aquí ya aparecen, entonces los vamos a desplegar. Nos aparece el primero. Luego miramos el segundo, el cual está acá. Ahora pasamos al tercero, que también lo convirtió, y por último el cuarto. Entonces los 4 archivos fueron convertidos y están ya guardados en el Atlas TIC para ayudarnos con nuestras entrevistas. Entonces podemos dar por finalizado. Aquí acaba nuestro tutorial. muchas gracias. Muchas gracias, hasta luego.